Aimap luyo bong émpé tani sé gídung mane aru. Bí mane kablína bidak mane dé comment kídém kala bí kablangkula hém bikam. Yumí ma mane. Aiman konangai ngomgel mane agaga mixie lensudak bo yumadang. Yumla dudang sin agaga mixie lenna dudang. Kai bí, jeneke real lo kangkanyadang mane. Jeneke camera ngolu video shoot kadang malang. Kinmang baru dé, ami ludak baru, édé ludak bon, ami daji ram na oke. ছোৱালী নাই ন? ছোৱালী গুচি গ'ল, ছোৱালী আহিলে। ছোৱালী বদলি আহি গ'ল। ছোৱালীজনী মৰম লগা। মৰম লগা আমাৰ ভণ্টি। ওলাইছে। Nolu comment dok ilapé comment দিয়াৰ কাৰণে ওলাইছে দেই। আৰু কেতিয়াবা আহিম আৰু। অ, অ, আহিবা। Thank you so much লগ পোৱাৰ কাৰণে। Thanks. Thank you, thank you. Silo Arunachal namsai sé. Odokké si mane, eta ager do gítungai ngo, ngo ager do personal ager do gítungai, odokké sob gídak loge loge tu, omatolé mé kanggel gíkumam nohoboi. Namsai sob gínam mane kapé mur smak beko ni. So, phone kori sam ngo, phone gela kangké receive maso gídak gíle. Bil kabédé ngo zoom bil kadung kabédé rubo tani lam, zoom bidung baru ngo adona Arunachal ao. Mai bulkot dungka ngok Bosonti dé dungale dé. Receive masong kinmang baru, tothapitu phone kori sam, kangkilai. Mamung baru receive masong omatolé mé phone ké. Hello? Hello? No omatolé dé pura? Okay, okay, okay. No, sé ngolu mane Namsai gítunga to? Namsai gítung mane ho, mom kangogol gítunga na baru, hop gídak loge loge nom ríksugel gíkumam nohobo nohoi no. So, heikarone ngo asinola na nom phone nunga mane baru. Namsai Tiniali duna ngolu. Nok time ajok bilai na ngom ríksula. Bilai, bilai ngo ukum sob galang. Mahadevpur Tiniali. Oro pumulai ngo phone na, odo garang ada ngo. Mahadevpur, ngolu komse kom upak mane hai okom na kana? Namsai main town. Namsai main town Tiniali dun na, sokké kei kilometer ké? Oro ké 30, ado iye paba de ngo, mane 20 minute duye mana, bike ne gari ane? Bike. Ngo bike, ngolu bike lo gítung baru. Oh, bike lo, lo na kuye. Okay. Ai ngo gído mana baru de. Thank you, ríksulapé baru mei. Ai, baru ahi asu baru. Ngo Namsai town lo gíla, kabédé dupé nolu. Arunachal University so rui sé dung ngo. Ajoko rui lop gel kangké baru. Finally ngo buluk Arunachal University so gangka. Wow, boriya dak. Okay, ভাল লাগিলে। এই বঢ়িয়া dak jega sé. Ajoko langkan bisa pai. Langkan ora de, ngolu poritoma boto. So, ngolu amu man kali ko to mone. Okay, bye bye, odokké ngolu upak gídan ni ngo omatolé kapop gé. Omatolé kapop gé lang ngolu, ajoko langkan bye. Romai. Sokké ngo omatolé kapop gípo. Gela kapidang kapima, ajoko tani kapilai dusong kapo. Aru. Odokké ngo hokké gípo bong. Odokké finally mane tolokké dugla dugla Arunachal University dé manjok kangka, kanggela mane dugla dugla, bém ríksuto, omama. Ajo gíngam kapil don kapiman ajoko tani dém luposukiye, madrida dungum dane bidak, so ngom guri sugol gídak. Ngo mane bojar sopé mane phone tono mane ngo phone kato, phone dak ledupé mane, bojar lopé ngom guri sugol gídak aibe. Finally mane gai wana kumolo kang. Aru eta akomko, ngo request do na, bí madrida duna bidak tani sé nolu please nolu comment box ko adgela lubilangka bí madri okam nai. Aya bitoka bém, luri bilangka comment box ko madrida duyo kam na ngo mane kala ajok madri kam nung. Nolu please nolu aya bilangka comment box ko adgela nolu madri okam na lubilangka. So bém ajo kangkin suboy, kangkin supanam okkoine kamang bém apoi kangkin dak. Plus mane bí ajoko madrida dunam pitak, depression da dunam pitak, kapil dun, ajoko nolu lengkan boy. Luposumoy baru gída tang bulukum bayar sedak baru gangkela. Finally ngolu gíla dora tíra sutabang odokké ngo. Hi, kapé aidun? Aidun, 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 namaskar. Namaskar, odokké, rui sokké kabel la aipo maponu hilo. Odokké, kapé aidun i? Same to you. Aidun, aidun, nolu aidun i. Nolu kam gípanam pikan baru. Silo mane hampana, silo achanak pé mane ngolu silo, ngokké Namsai sé ager ko dungai. Ager ko dula mane phone, mane ene ngo hok gídak loge loge ako Nom kama gíkumul নহ'ব নহয় no. Kanggel gípai kom na mane gal gítobo na sino na. Odokké sob gíla mépokang baru. Odokké tani sé gínggamna dunam pidak, no kapil gídun odokké? Tani sémpé gílu mona madé masola. Personal lagang. Kapil madé, kapil madé do? Kapil madé dung mane ngo oko émna luyon. Agato personal problem na kadak ko. Aru Asin Nitom YouTube channel lo ngokké video bikangai. Amil mane interview langkang abo na. Interview ladak do mane, adani kure deneke ngom appíng luma. Ketaman koise, aipé aima ba édémpé ipanamai, nolu asin déglai ludu pém baru. Délom na milom na ngo beya lagise, je ngo abal poisa lagang gídak, édémpé ludak. So, ngo édémpé ajokin mémang, aru ajolokké boi ngo bé, ngo mal dungana, ajolokké boi ngo madagana, je ngo agé okai isue kiba eta মই নিজে কৰিম বুলি, মানে, তেনেকে মই ajolokké boi idung. Do:lu dudak যেতিয়া গাঁৱত আছিলোঁ, ege sador sumdagai, aru school gídagai. Aru যেতিয়া মই college gídak do কৰিছিলোঁ, computer class gídagai, typing class gídagai, college gídagai, aru modeling class gídagai. Édémpé life dém busy. Aru college complete gela, job ikangai, private job ikangai, consultancy office lo. Odom igel aru oinu likang land aru construction supak wel lungai ada ager na. Odok, shooting uting idaga bona. Édémpé ngo agé, mane agé ala so ngo agéko komailo ngo agé tursuru ye. Ngo ané abulo komam nai college direct. Ako 6 sem exam digel 2 din pasot ngo direct interview mane, koi documents kém submit kol gídaga bona. Édémpé loge loge ngo panam dé pato dé, ngo luichuman na re. Ekbar ke interview bika, odoi ngom mane bulu lato bona. Next din do no gíla join nangka. Kap no mane time no kap manage? Time dém aru ngo consultancy hobo telecaller idagai. Odo tu time mane ajo kosto lagai. Émpira ngo ager idak je. Édém pigela hine no shooting kol gídagai. Shooting kol gídagai. Édém ngo kabi dagana, mane ngom ere circle dis na ya dagai. Mane ngo ami gampa, phone consultancy telecaller lupo supa dagi. Aru lupo sulo ngo ajo kusin ami gampa tengor bagor imaje. Just mane gípí dokké asi botol ladak, 2 liter asi botol lo. Édém langgel tída aru lupo sudak, lupo sudak lo bulu ngo aru agere bulu target system pidak tu. Target dém ngo complete dak, lakhane ngo target dém hin complete gel pare bidak mane. Aru oinung hin dek tan, ko staff dungai, ngo kampé imangai, ngo luichuman na, agere ger dagai, so mane ngo maya dagai. Odo ngo ludak ngo shooting ilidak sir, ngom lakono shooting bilang dém. Ai, ai, gílang, gílang na, bulu sin ngom balik dagai. Shooting 2 din ini. Odokké ngo agom kona noluk sé family sé sek sek durang na? Ngo family sé ngokké anyi kaké, odokké ngo milong, baya ko dungai amil ké kabo. Upak no omo bikang ko no ke? Ngo omo bikang ko na. Odokké ngo shooting kolo sin gídagai time manage gela. Itu kosto lidagai ngo bé. Émpi gela jetia amil gíto ngo, amil gínam no tu segun lubilamai. Sakkolo gíson, idilo gíson, segun lubilama. Ngo into Mising kolo gíle tagai, kintu ngo tupta sé attoma. Upak tu ngo tupta sé attoma bong. Upak ka bibiben, gítoi bong. Émpila madak mane ngom appíngé supak aya bilangka, ngong milongam mili juli dumola dopa, amik jalo gítak mili dopa. Aru ngom aima luyo bong gampe tani sé gídung mane aru gípang bong. Bí mane kablu na bidak mane dé comment kérém kala bí kablang kulai ham bikam. Yumi ma mane. Ngo mada ngo dar ko ne aima bika, dar ko aima bikan ngo bí. Ete kosto gele nampo ludak je, ete ngo milong oda pin age dine mada, ngo abal lagang gímada. Ete aima pe aiman konangai ngomgel mane agé agé mixi lensudak bo yumadan. Yubla dudang sin agé agé mixi lenna dudang okke. So, aru ngom luyo bongkam na madak bona. Ngo segomi kintu aru kam na mala nulu ludu ba, ngo beya loga nai, kintu kumdu bong mane. Ara sula bong mane tani sampila gidu bong. Age dasin aru ka madir da kadak apung kai. Apung kai madir kadak mala. Arampin madir da dungai bong. Aru nulusin ngom édémpé lupak lugdak. Narampin kabol gídak, simsiro kangkan kanying kaman nokol damo kabol gídak. Édémpé ludak, émpila ajo amil gínam nem baru luyum dak bonai, ludak ko mur beya loga nai. Kintu abal lagang gídak émna ngom mayoka. Mane ngo ine bík agom nanam talla asin sé madir kang mane, odokké nolu please nolu aiman comment sé miya pai, odokké bulu mili juli. Aru nolu ayap ma mulo ngo kapila ageri kumai ni ada. Nitom channel, ngo Asin Nitom channel lo mane, kato ato no interview dam na paran ngo ado na. Bík kolo danga mane nokké project, new project, iye kom nai, odokké, idu likupam na mane. New project ngo thanda season amíla iko kapila supak center hém ajjoko ngo thik thak popé. Tani sani ajjoko ager sager magburai popé. Aru winter season hokké start iku. Aru project baru amik project October émna rule latung. Kintu kapiyéson kinmang. Mane pamílo aru korimge aru. Okay, eko nohoi. Ngoluk ngo jodi ngok project ém jodi nolu ayapé mílo November, December kídí ngo agéi suiku bona. Nolu bí official video, notun video kala dane kala man please nolu comment box o atke lutoka aru ka, nolu aiman comment sém iyo bongka bí mane tai sém kala along ya ayapé ikang ko nolu kana aipé mane madra dong na aru ka. Mane ngo okoi ma tu édémpé, alamé aima lulama ngo silo lopan aima porom lulama ngo aima lumílo mane beya lage aru édémpé bona. Aru kulila sin lulamang, asin je kin lurak mane. Kapila édémpé luton mélang lurak, comment dém kada kora arai pannam kudém. Kapila édémpé luton, ngontar ko aima bikan, édémpé mél lurak mane. Kapi mane okké bík mil, ngo dé sin. Tase atta boi, ngo sin lubiye dubo, ngokké sin, okoi, okoi. Oda kapi mane okké sé, tani dé hin, nok tani dé okon dudak noka? Ngok tani dé supak Delhi dudak. Delhi dudak, okké émpulo nolu mili, amilo to jonmo bibah mrityu émna ludak. Sékosin lulamang ba Mipang Mising kaman appíng mili juli lup lagidak. Bí amil gítage bo pak kapiye ko nolu lukuto. Nolu comment box lukuto kapiye bo amil gítak bo mane. So bulu, appíng mili juli luto. Aru mane ngo édémpé gíma, agom ko ludu bona. Aima, ngo no okko nimitto he matro lupa mílo. Okko jeneke Daisy Doley bulu Bollywood lage eneke. Bulu sinya mipak lo gudun. Agom ko ludu na, ngo no okkon, ngo just gíleno tungai lupa rong mílo. Aru Mompi Moyong bai bulu sin mipak lo gudun. Bulum sékosin aiman comment atpama ngom okko to aima mangkan baru. Actually no, upak, itu beya lage aru. Dé, amém ngo gítara apa ngo mili kupam na marang mane. Ngo, sékom dangom talla pana, so kumlo gel ngo mili gel ai, yirma ngo la gei kumo. Édémpé mara, ami asin dém duk ngolu mana. Pi ngo émput ludak je émna madu dak. Nohoi, hémpila, hémpi kapa nom ayala mini, no, ayanam to bahut ayang korise, bahut. Ayara, ayala mane no lomna milka émna pa ludu pa, oke. Ki hol upak mane, yamna ikange bong, gídak pasat bí upak to bí, kapiye ko nolu main subi langka, aru ledulang ko bihin notun notun video banai pa. Kap mara nolu please comment box ko atgela lubitoka, kangki appíngé baru, oke. Édém mai. Atge ludak aru ko ngom video mé yoko bong kam na. Édémpé? Édémpé mul duk tak bona. Kosto gela, édé ngo kosto kamalang nolu lega, balla balla gídakai ngo shooting pé. Ngulin baddakai baru dé agot do na, pa baru batto kuma bona ngulin. Baddakai baru agot do. Balla balla gídakai, émpila aya bilang, supak sin ngo, jodi nolu aya mílo ngo video itiye, aru ngom aiman comment biyo mane, along aya bika ota nise. Aya, aya ngo kanda besera. Odokké. Ngo sin aipé mapokang nolu gíla ngom je dé motolok mala gitu. So, thank you so much. Aru ngom kangkol sama betul lulang nolu yame susang subai. Aru ngo amik jallo pak gítagai bodai, tupta tusu aktagai bo. Émpila appíngé ngom aya bilang amik jallo gídak émna amiké niyom ém kangkanopé ikindopé. Anyi aké maya kindopé, milong milila dopé. Akhirbad ko bibilang, édémpé lagidak bo. Amik jallo gídak émna nolu mother dupé. Ngok tupta sé attu ba, édémpé gídopé. So, appíngé main subilang, ai koma berma kesapa. Oke, mane, akhirbad ko bibilang je ngo amik jallo gígela je milil dung, aké anyi mulal dung, milong mayal dubol dung. Iye ko magbo milil dung, niyom ba karone mikindopé. Appíngé aya ko bilang, aru ngo ajon ko nanga. So, émbul mangkindopé nolu aya bila opana. Odokké kapiye boni bí gítage mo amilo. Ba amilo gítage mo ba kapiye boni dém tu sékoin kapi nilang kuma odokké nolu please nolu aiman comment sém yoka émna ngoi lubi bona. Nesor Milik channel sém appíngé like bilang, subscribe bilang, aru bík video gram kap kadak ji. Bí to aina aina video post dak. To appíngé subscribe la bilang, aru bík video gram kap kadak ji comment box to jonai bilang. Aru share panama. Kapada go mitpan mapéga. Aru bík channel, bík description box do ngok YouTube channel ém paipo, Oma Doley Official émna. So, appíngé like bilang, subscribe bilang, aru comment bilang. Aru Monesor Mili bí kai bí, jeneke real lo kangkanya dang mane. Jeneke camera ngolu video shoot kadang malang. Kinmang baru dé, ami ludak baru, ada ludak bona, ami dé aji dang nok. Ami dé aji. Real so bí kangkanya dak. Ayo dak, odokké appíngé bím aya bilang, ngoluk Mising asa gai, appíngé ayang kamínsuma mílo, sékai aya bin. So appíngé Mising mane, sékai channel, dutpé channel kude, appíngé subscribe la lelang. Ni, ami video katai ngam ak video kasunam na ayara. Aru oino oino video ko nogom post pamné chesta lang jiman pare. Eitu aru ngogom chesta jeneke ngok video dém kanggel sékoi okai gisela dopé. Aru pabo na. Oinong video gurinam furinam min biye na. Kintu baki try kori jam jiman paru. Odokké kapé bon ngo video dém sidolok mopodumong mane silo yuma longa longa gítungai ngolu, longa gídak do kain kamang to, anupé ngolu gíla duman dak do kain kamala, upang ngolu mane notun bebostai. Oinong bebosta lo gítung, odokké kapé bon odokké appíng ayasol kabilangka ngoin bím édé agom dém lula médír kang tani sé kapil gíldun émtanam. Kapil gíldun émtanam mane comment sé mida odokké tani médír mane sobore appíng lokké médír ko kadagi. Appíngké problem kada odokké appíng ayasol, omamé, oma dolem appíng ayasol nolu aya bilangka. Please nolu request dung, please nolu odokké nolu aiman comment sé miyoka. Bí সুখী হোৱাটো বিচাৰোঁ। Bí aila dudo pamna nolu appíngé kumbilangka, এইটোৱে বিচাৰোঁ ngosin odokké kapé bon. Bí agom dém tatlang ngosin mane médír ngo mane lomna tani sé kapin jadde, lusudubong mane kablu nampin jadde. So, beya lagile ngom. So, nolu appíngé ainé comment sé bilangka odokké. Love you guys, ngo hammo lugela mane ngo tani sé médír ka mane agom tatla. Ké, ngoluk ma mane bík nyanyi, ngoluk mane ngokké nyanyi bidak boro. Odokké ma, কি খবৰ আপোনাৰ, ভাল ন? ভাল। অ। তোমাৰ ভাল? অ, ভালে আছো। এনে বহুত কষ্টত আহিলো আৰু মই ইমান দূৰৰ পৰা আহিলো, শদিয়াৰ পৰা। হয় নেকি? অ, শদিয়াৰ পৰা আহিছা ন? অ, শদিয়াৰ পৰা আহিছো। আৰু আমাৰ তাইক অমা দলেক মানে বোৱাৰী পাই কিনে আপোনাক কেনেকে লাগিছে, ক'ব নি অলপমান? ভাল লাগিছে, তাই ভাল ছোৱালী হয়। আৰু তাই বোৱাৰী বুলি আনিছো, কিন্তু নিজৰ ছোৱালী হিচাপে ৰাখিম বুলি চেষ্টা কৰিছো। চেষ্টা নহয়, আপুনি ৰাখিব লাগিব আৰু এতিয়া। নাই, ৰাখিব লাগিব, নিশ্চয় ৰাখিব লাগিব। তাই সৰলেই হয়, মানে যিকোনো কথাত মানে শিকিবলৈ চেষ্টা কৰে। আৰু যিকোনো মানে কামে কাজেও ভাল তাই। আৰু আশা কৰোঁ সিহঁতৰ মানে জুৰিটো বুলি ক'ব লাগিব নেকি? জুৰিটো, জুৰিটো। যেনেকা ভগৱানে ন, যিয়ে মানে যি হ'বলগীয়া হ'ল আৰু। চবে মানে বা আছামিজ, মিচিং এইবোৰ একো নাই, মানুহ মানুহে হয় ন? মানুহ মানুহে হয়, চ' মানে চবে মিলি জুলি থাকক, এইটোৱে বিচাৰোঁ। আৰু মই মানে ৰিকুৱেষ্ট কৰিছোঁ, এইটো আমাৰ নিজৰ ভণ্টি হিচাপে, চ' আপোনালোকে ইয়াক মৰম কৰিব। আৰু নিজৰ, আপোনাৰতো এতিয়া ছোৱালী নাই ন? ছোৱালী গুচি গ'ল, ছোৱালী আহিলে। ছোৱালী বদলি আহিব। ছোৱালী গুচি গ'ল আৰু ছোৱালী আহিলে। চ' আপোনালোকে মৰম কৰিব। ছোৱালীজনী মৰম লগা। মৰম লগা আমাৰ ভণ্টি। ওলাইছে। Nolu comment dok ila ko comment দিয়াৰ কাৰণে ওলাইছে দেই। Odokké appíng ayasol kabilangka odokké sé ngoluk ma nyanyi bí odokké লগ পাই ভাল লাগিল আৰু বহুত। তোমাকো লগ পাই বহুত ভাল লাগিলে। মই মাক ধৰিছোঁ। আৰু কেতিয়াবা আহিম আৰু। অ, আহিবা। Thank you so much log পোৱাৰ কাৰণে। Thanks.